Después sale afectado la escuela elementaria del Mariki na guerra ya ocurrida el año 2013, el Departamento de Educación ya anuncia que preparó ya el fondo para rehabilitar con la escuela. Tiene según quien contractor el agarra con el proyecto para rehabilitar con un edificio que está composita seis mga classrooms. El man demolish también con un edificio na escuela y construir un nuevo un piso school building. Esperanzao también ancha con el espacio y arregla más con el stage de la escuela. Man, alegre gani kita kaya pwede kita sa ka-budget pa repair. Akel ala six story, six classroom building na takel dia pakel chene, pero no pwede kita man start because chene patakeda kwanto tausa kwanto classroom. Na ara ya limpia man, so pwede aga kita prinsipya as early as possible. Fuera na asistencia desde el gobierno local y Departamento de Educación, ya recibí también asistencia desde el International Organization for Migration o IOM el escuela. Fuera na construcción de mga eskusaw na escuela, ya na también el IOM mga school supplies con mga bata del Mariki Elementary School. A según con Brian Lustre, Head of Office del IOM na syudad, uno el Mariki Elementary School na 11 escuela target del organización para ayuda. Y escogí sila con la escuela como uno del mga beneficiario por causa uno el escuela que ya queda víctima de conflicto aquí na Mindanao. Isa po ang Mariki sa 11 targeted schools ng IOM po. Ang IOM po ay tumutulong po for safe and quality education for conflict-affected children in Mindanao. So hindi lang po siya sa Zamboanga, meron din po siya sa Maguindanao, merong Agusan, merong Surigao del Sur. So Mariki lang po yung first namin nakita as per assessment po na ginawa. Ito po yung tinatawag nating joint assessment sa tulong po ng City Engineers Office, Department of Education. So nag-conduct po kami ng assessment at it turns out, based doon sa results, na yung Mariki po yung nangangailangan talaga. En este mag-ayuda y expresa gratitud el mismo principal Alcodari Jacaria. Grande ayuda según este programa y maga proyecto na di ila escuela, especialmente con di ila maga estudyante. This is one of the secret of happiness. Now is the count your blessing. So this is one part of the assistance donated by the IOM, International Migration Organization for Migration, that they repair the wash facilities. So meron kaming dalawang CR na na-repair ngayon. So and then out of this, meron pa silang naibigay na mga school kits sa mga, this time, school bags na ibibigay sa mga kindergarten children. El Mariki Elementary School, uno na cuantos escuela na ciudad que ta implementa shifting del clase por causa na falta número de mga classrooms. Cerca 2 años ya está el mga estudyante de Mariki na Baliwasan Central School. Desde na Baliwasan ya cambia el escuela para na Masepla, ahora Composite School ali na Mampang. Desde ya ocurrí el guerra, este lang año ya puede vir otra vez na Mariki el mencionado escuela. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.